Omurobiri okubwatia nigo bekirwe igoro y'imyaka 13 na igo abarinse y'imyaka iyo nigo barinse y'amorokerio y'abayibuli. Besa ki mama. Besa jiana ndagete. Besa ki awote. Ntagara. Ntagara. Kuba gorande. Besa nchisirite nyomba igare kero mwana. Besa nchisirite nyomba achiro. Chiri wirenga isana. Enanyo alete nyoka kontingese igi ga kombwata mna kwatiri. Ako tebanga nganga. Besa ndagete. Nje. Mama besa. Aya na iso. Besa besa. Tata besa araria. Mama ni mbwata besa na ni sirini. Ana ndinga kinde ba ningo yoyite tere ase nyona kwalinga nyumba ga karanyo ka kuru nyumba ga iga enda kanyora pesa nchi atikite nyumba ase jacket tata tinda kuna pesa mayara ko bango muntu nasiri chibesa ugutingi ukanyagaria abantu arabaso ko muntu ekeuno chibesa ndagete no mato kugimabari sikoga omwana oyo mama itanzira nanya ata chibesa echo ndoro chibesa kuri kembe nyire no mugambi chibusa no manya koira omwana yara manyango moyo ndo bwengenjo yatanza kurudi hapa ngo cyari bwango igaye muganya nyaboke wache bomorosi hala ay nyamoita akiole atakango boli swali ike yesuruga iga chigwikire nga cyari Dali motinyo kwa kanzi. Amatanga wachi tu kororo just 1 week na kwa ete. This is the 3rd week. Kwa ninche na kwete. Orengereri okorengereri. Ore igoba ngoti korengereri no gocha gosengi ogoche. Ahuangu Mokungu kiero koi moko genda matanga kerachira matanga ndo komenya matanga Katigete bintu bya bisarigite Bono ninche kwa chingo kenda gara iskoba Chingo ke jire ngongore Ninche ngo bange bintu mukungu atakere ko banga iska Ndara to twara bongo bokorengere And I'm talking with you this for the last time Tinta ke tinchi ko rore na mangana muna. Onya kwanya ro montonde ga just yani ocho bo changa cha ko nyumba yuko. No digo twara asira, inkinta twara asira. You don't want to communicate on the ringo ko bango le sabari gocha. You don't want to come. Pachi basana ko tumere ticha vingi chinke. Ane twari gutara magoro kurubosongo twikaga bono sabwa asi iga abwa
500 chingi. Yango tabi ganya moito. Onya tutageti gocha. Wera abuse ino okore bintu bya bikobwenete. Osonga kwanyoro umuga. Umusacha ugokoira. Narago koira have no problem messing nje tinda gwakanira. Mata yo ko nyori atambe sana. Useless. Kwa nini? Ngamati yani? Kwa nini kiabi? Wiki eli yogo chaga iga. Korolio chaga chi wiki renga chali. Cheze isato. Oino muntu uri serious na marriage yae. Kwa nini nkiago tebire excuse nkiriki? Na chabange ndia gocha. Bono chaga tebunya achabange ndia gocha. Chali ala. Ara mwashinga kiora nyore mchi igusenso abo chinchiroro. Aya Jerusa. Tongeji. Aya. Na wate mangana. Mwa chinga. Aya, na wate mangana. Chiwiki sato na momento na chiwiki sato. Sile motomere fe cheli ko kunya kuoma na. Na motomere tumyata. Bono gakinya beto roche mna twa muri roche kuru mabi mna twa gachagite kumurigia. Yani twarigiri bitutu na twarigiri nyabeta bakutuburire pi. Na ande nyumba gari minto roche mna marembe gaki utuburire bono tatu minota ago twa marembe nyabeta atara tuka marembe to nyumba pika kibono gaki uche to koru mwana one gaki. Mama na Kenya njama oteti na kia oteti. Nyanjama kusante tinga na mote mana. Mwana ni tukaganya ngaki nyabeta no muise ko manne ngochari bieka tarike ngwera na uchi kunya kuri. Mwana uchi twamuganyire ku muise onde gaki nyabeta tarike koreka na ande gaki. Mama makarati ga no metongera. Ongera? Oyongo. Ongera makameta basani banyabeta makamanya sari. Au. Mama aki mama ga nyabeta minto ga. Ngaiso bongero oyo. Ongera njengora morora. Kaya menyeta baba. Nabongo muligani nabongo monyora mama nyabeto minto ga kitako sirai gante. Akitika kurara tutaramanya gusema yari gusena kwitega akitika kurara bona ande nyugwete ngana inche bono okwangu chinguru cyangirira gaki na kibono ngukora gaki umwana one gaki bieka gaki yani umwana mbete gaki bono ngukura bono gaki nyabeta nganya beto ya chite bono no ande gaki norangiri tari kuita bono inseturuche mabo nande rero gwamura muri rwirire gaki na kibono ngukona nande rero tari kuswanyu umba gaki kibono ngoki unchi gaki. Mama tigato ndikiongera. Mama tinga bono twasanga igaki tubire muna chimbe bachira ndi gaki na ibono tokoswera guchiga kina nya beta nera gaki na bwate gaki nje na roche gaki mwari gusira na koma nyombali. Mama gaki ndikiri nya beto minto nja sare. Gaki ya kara nju gaki to ara bu karate nanda tigakorera kwa ba male muna rina tete kwa male oyo gwante nyokuru kuomira. Ngaiso ngayarute ku. Tigaye morigi? Ngaya kurwa ngaye soba ngaye. Ndina muroje bari ngonya kubanya na beto n'umuntu barengenere bandite kutaranere nabongo manyora nse ko morigi. No o manye kieni. Mama nganya gonte ngumanye kintu tumetu mano mdasaga nonte ngomenya step by step no meto antute byo mugambi ng'umuntu kurukungira nere baruchi kandi na nyabeta gyo moeri. Ngaibono bamo ba mugambira baratokonye tokenda mangana ya serikali meto kubako kwa serikali no gutambe. Numete ngoko bako kwa serikali no gutambe kuko chikonyoro mwana omino bano urarira busa ngai na nchendire twakonya ni. Bonto te tindere. Ntagete bona more iga. Inu baberaja na iso. Ndeto monte ngobate chibesa cyane. Kati yino inu babere. Njara timbwati. Tobwati. Tobwati besa. Ay malisero monane. Maitekero ko boli entongora. Yeko nahande ke gocha buya iko mo. Rano buitongo. Ndai bana chirate. Ndigereriga. Kesena ka na kusitsini. Ogaichenke yane. Numungnone. Abana twanyore no bwaba. Okaminyo ko twamenyire nchi naye. Kwana korana ne tukiri mo konkurusia bese yao konkuyetumia ande ntako tebeti. Kwana kora konkuchiesere bese ande. Onye kwana nana kora. Mbono ngucha gotema. Emyake yebono bokali koye bori bokali konyirira. Nari ngucha gotema. Munginone. Gona obate chibesa cyane. Chibesa cyane nayo obate. Nditimbwate besa. Isoda na konura besa kesana gesa. Chibesa cyane nayo obate. Jerusa. Oje. Wiki ya mna achiete iga. Nkamutumira 1500. 1500. Ai, elivu akora shopping nge yara akora aria. Na 500 datumye mna fe. Efe. Tiga igo. Wiki ya irete.
ngamutumira 500 ndenga besa ya mwere ngamutumira 500 Ay, oyo very too much. and furthermore igenta kontenga please you can give me a peace of mind wana nchaga tebe Peace of mind boga tunaende. oyino muntu ole tayari komenya orochi Wahe bona wachande kire. Ngobono gaiga. Jabuki. tenene tebe bono my peace of mind Kwa nkiamine tukana. nimba ati yogori ya bikasa injono mugambi bona arochenga uchire iro mugambi bona no kumurira chibesa andi ire chibesa Njibeno mete mangana ru mucho enchi bono meti. Tinya understand it. kerisa no cho mungno ne oraida Kama tiana engumu ya. orino kusuba yani ekerona gatebi metimu akindi asokiri wonde na chimuga yero no wechanga nera gaida karara chira tomano cho kwan omosacho mate kobise bono yata kete nakotom kwani inje Karaiga mochiri. ai Mki. ira ni umuntu uyu asegwa harusi Sawa. muchira ngana kumuyi Ese ngichibona ngo tumefya nale mukango. Opanda mukango lakini akuli efya yao. tongeje Wada akirire boda. Kiura choko. pakandengere Ikono na yaina, ngichibona pakandengere ese ngenjo yesomo subati ya cha muna akitega ndamupima sana ababwa to kokora kokit hawa to bujanja janja kit ahona basaka sakenjera kit kanguta gunduete mapema. bono no manya kate tabi maite go kobisa muna moka Na bisanera ora no nkyo korora. Revise ni. araria No ikire igoro bogo tu wancho keire. Yo ni yenu sasa. Na ero nana nkyo. Ona nero kwa stress sinya. kini nga mangana nga so bongo ya danga chiko moyi njo mugambi Ayi. njo mugambi Ndizi TV obwansu bw'omugusi Egitire no mwarimu bino nyambane kurwa nsema yegekoro gitu oyomo babanchu ban DCTV bakorigere nandi bakomentera mangana asegekoro gitu onko baganeri omoyego muya murenda abana baitu buya nandi baira ne school buya nandi mugatikire yento buya erinde togo chako mwaka yomoyo banyantwari yete Christmas yekia. I wish you all the best season's greetings mwarimu bino nyambane. Tangoro Kurioke Nicholas, como Officer of Social Development, Kuru ese sub-county ya Nyamira South. Kwa ushirikiano na DCTV, aso mwako mwema tuwawele toka kwa lega asiengia. Awa ninji na abaligeli ba DCTV, na wakanda hili Christmas yekia. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas. I wish you a Merry Christmas and Happy New Year. Olibata maiti ngoro kunyabeta nwangu akinyabeta series vega DCTV. Ngobaganire sikukwingia no mwaka mu 2024. Bari babwate tosange na bari baminto batabwate tworoke bwancaniro cyase bari. Bona nsenyabeta ngobaganire sikukwingia ni timu ya Neon Spike kubaganire sikukwingia. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nyabeta moko yo ndia sana sokota kono nje ndo na batai ikaitua kandina manji ande limete ndi bono lyo chobwa ngoboli na batai na ki inchungwa chika simete ndi numuntu bono manyakani space igomanya kan siko waige senga ndiga siane ngiye igomanya kan ande bono nako tomo chibo muganda tumete sengwa ndara Eneba na endaje na ikorro actually tuomerana
ono yende nkarra na injire yale ko ndete mbero yiga squeeze otulie tabo atuma na maana ya squeeze otulie nje na ro ya bona be kunyarikana na nje kolega asioro Ngomonya ne tene ndwanyora ne tene ya sana nanje mambia iga ninje toro nganya mwesko mwa muboli na mugambi kayara kandi mugambi yasoka injira ya kikazi ende na wote abantu be serikali mabagata bitoka bakomike ende nga muboli muntu na tumuto chomogene agandi baka nabande tilita ya ona temu mungwano yo tanda tema koroko bono nje endo na hotel water oikambo water nakastina gasimete bono para ko lega singi ande okwe gasiendo sino mete ndina kutoka na maana mwete talinje ngocha kwa yon negasi erengia igo nayo okonyore gasi na maana bono ntinde te bono sauna go teia iyo mugambi na shuanguru wale gasi nde shuanje kazi ane ne na go sainia ayo lya bamura ba bati chinguru nini fundi bol no nyako ko tene kona ya kwa nini mtuna ki nigite tindi bya bako bya bakora abo etonya ko esumbuke nimbo ataba sani to asomete na baro gocha aba sani bo ko no metega nara na bora re tonde benzo nya koyo musmali umwali we wiki bare mesmali achi musmali ande bano bande chibasa ni kumaka na ande ne chibasa no na bonko ligere nanje ndete muntu ra ko Musikoli umetendete motesa. Uko motesa mpaka alisi madam wagwanza ngatu akolire gasi no nyene rekara akolire lia goita. Nakara ndio gwatebire. Lakini kireko biro cyo musiko na bata magosa. Magosa ki? Amagosa tete ko sinaba sota ke. Taribo be. Kwebire ngana go atu gasi. Nyingi nyorta lakini kara twapate bo mene. Musiko na bata magosa bote to biro. Amagosa tete ko sinaba sota ke. Ninta ke taba sala kiko ngana madam ko ngira. Aida mchukua kwa baida. Kwebire ngana kwa tu kasi yo kasi. Tinde banyakara kora atigira ngora. Musikuri misioni kama kuna makosa yote. Gero kwa tu kasi na madamu kasi. Kwa tetari atubi. Aya kwa ko na madamu na kikwari ko. Kata madamu ne basa ya ko ko re gasi. Ko BF go jasa mo kasirike. Nakanda bantaba mega se tori na madamu tu na bakuri ba ya story. Ega sinteru na madam kwa nyari to kolega madam akwat ngwa korte gas madam akwat gas ntu atu ngwa korte nakate utare ngora ngobune nyabeta na bango mwana ni tinda kana nyabeta na bakubu mwana mi tora kini kerego ikerebe sa mwana mi totaiyo abasa ne bata mumromi to bata mabera abasa ne roroti amma abera ni mbatara kinebe santa get batara na kimade mago tutiritisika bado jona nore se dia madam ayanya tote tigasi genda to gwanga na ebye kolega uchandike tutakete gasi abantu abange bale sitabata kete gasi to gwanga kar madam mwaga chorta abrutu abantu ba kolega gasi tini kwa na kene na si kwa nongea ni kukasirisha mama kwa nyore basa seko endo nyore buya machika madam ne tabi ya madam targo takagachi mama tena to matebre ndo tena ko techo ko matebre nje na gamba buntu afanya kazi baya tin koma taira kinti ndio tio sia sere basa ya baby girl maite ebuisi ya turankuwa ni naye nakiere bien nakiusirete ikabana tinanya kwara korulito ko ripara moinari tinsireti nanti ukwa nai ikuba bana yani rintese tebobe alafu ndengo ngiye kiwatete konte tikabana ndagoteki ruche buisi ya tuanyarete para moinari no moinarete umbro narangereti ngonjoma olio rengi gotweta na munyu ebuisi eri ngimokorrane mama ito musika ko katia ya akasakane kali ka kuru kunyanchama oyo musobere moinari asike nyanchama uri mabaratemo na mumanyiru uyu bana omumrolie mutagete by all means esteria akti no monto bugate do alafu engineer alafu no monto yani ebintu bia every straight noje alafu sasa kuna vile namtaka Wananga chikoa chifala chinde yiga chiboys kitega kasi. Ekasi yabono common tatu asali. Ekabasi. Bana bakandete down nibo basi kwa na expect that from them.
Ano ediri nchorete maitiko seneche waka Diri kiyo. akademu ngaro gakuru kugesare ewaya Na munyo uyo mumwamu. uri omomwamu bono mwisikoli nerentagete angorere gasi eyo Uri nkonyarare. na Chidiri chia ngweta chiri. oranta views chiae aena kioroche ntigere nyanja me boisi eligose komokomo Ya tu motigere ganda komoko. iko nayo kwa bekire tik Gisari na bago okonya sedi. na kibono ngokora nyore gisari Ngura etari sana alipara. Lakini yoko monyoraro. Tinda manya so basire buke. bidi na amorigiri korugoro tinda amorara pi by all means na amorigiri tinda amorara Lakini ngura toka repara sana. Nkongori chibesiane. Nkongori sengwa kebakangu sali. Mama ita bijana tini. Irangora. Yani ngukutirinda. Ngora sisi kengo mera nane nyombe yo. Irangora. Ingi. Chokutinera magoronze. Ensimi yakora kiyakoroma. Mano balire te kwanza yakaga nenyama. Kora iga. Sinsimi echipado. Inesa ine yeme kora kinga chibesa nayo bwate. Otaro chibuye chinsana kunandi bono nali chiwocha chikoli buya. Ose chinchoke chiche. No mete mbanto kibago chibato mebindebi. Onye turi gokwane kene. Ose noirete besa. Chinchoke ngoro chikoroka korumo ino gabo chiche. Chomoganga chigwake bakoto olenzi. Tenda rako buri mwana. Nyoko ogo chibano bato tingete seyiga. Ekene njira na koira bese ya yende na nalinde. Totebya ngekene. Kwana korra besa ande nyumba ga igali tukiri nkwairo chade besa ande iga. Kose nkwa bwate besa ande iga ukakorra kende. Bono suboka into na bae buri bawo mwana one. Numa tene ngwanje temno mwana one. Ndebi babo. Nari ngikwa busa ni nsali yekero kaya kanan. Ngabwata nganya chibase chunga iranga ngakolere gasite. Ngakana bantu babankolere gas. Ambuya gwakora gwakwa. Ukaire chibese chiane. Ekero kwanyore bese egwete. Nkwale kuyegacha. Bidendi abantu nabwate. Bidendi abantu okarranyo konero koibere bese yakorgerio bororo iga. Ogaka ne deniki. Abakolie gas bana abakolie gasi ngasi kinayo bwato ko abantu abakolie gasi ngaho gaka nabakolie gasi ngasi kiyo bwato kariko lika abantu tokondika bunanze nyokonja ndike tengo korera rende ongakane echiane kwa rocho ko ibochi kwa kana abakolie gasi bao ngasi kiyo bwato ko lika abantu aya karate omwana una chitaga chagante byenga ogwere saruni asingi chuganya rutenge mitanda yabiri nge iga akarate igure saruni baba ikwajite kwa wakana bakali saruni bao
Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, cooker sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi, watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza, room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Msingi unaompa mwanao akianza safari ya masomo ni muhimu kabisa kwa safari nzima. First Steps School ni mojawapo ya shule ambazo zina msingi mwema kabisa. Wanafuata mfumo wa CBC, wana madarasa makubwa na ya kutosha, chakula cha wanafunzi, sehemu ya masomo na nafasi ya wanafunzi kuchezea. Wanafunza kusakata densi, kuogelea na sanaa mbalimbali. Pia wana walimu waliohitimu na wa kutosha. Wana matawi mawili ya shule hizo, moja ikiwa sehemu ya Nyanchwa Primary Street ambayo ni ya preschool pekee, na nyingine ipo sehemu ya nyuma ya hospitali ya Nyangena ambayo ni kuanzia preschool hadi grade ya 4. Watembelee au wapigie simu kwa mengi zaidi. Ndizi TV, Ubwansu Bw'Omugusi. Mono na ndo mwanchu murigererio Ndizi TV na Bw'Omugusi Bw'Omugusi kero koro kwegena kwani mna nogenderete kwegokia aso kubati miroberio sierit kuri rero charagire chinse sodo chabona magoroba chika kinyaine ngo kwarigania SMS ya maya iri ngo manyuna nara ya na kwariganire asenchira ere yubikiranu nyarabuna sense moya Facebook na bagatonyara wetera Ndizi TV News Digital asense moya YouTube batonyara wetera Ndizi TV News boygo naboko yasoma ase website yeto www.ndizitv.net riteriane Evelyn Osero Petronira Mukera nero kaine kia chipicha nerio gicha wikira senchira ya bene ngo kwariganio be ko gusangana nche wikomoerio. Mwanchi umurigereria maye chinsa isa daso boikiranu ngo kwariganito ya chake bene korwase county ya Kisii awase omusacho yomo oyo okumukageire kumukurura omwana we myaka 10 oyo bayogotebekana koba omoiwoye ase chinsemo chia Iringa Tabaka imeye bungi ya South Mugrango sariki ya 25 chomutinyo yiga o 12 abaga kubeko byara n'abanyanyimbo obutko bugukira rero nigo musacho yo atangira sigata seni kya abanyanyimbo kya Tabaka achingaki abanyanyimbabu bagenderete komunenkia gose komunenkia erio ko komanya ngikerere ko kora egekore bunikyo ne kore kyabirege kugikiriwa ne amate asibabere ba komojia omusacho yonota no bereka gukora ebikore binke bunebyo asiboyigo baganiriye oburendo butingu kubekwa gochiase abantu muri Kitonde mo Stephen Norbert Urwasobwagari. Tazila alikuja usiku akabisha mlango na nguvu. Nataka tumfungulie. Sasa tukamfungulia mtoto tu mdogo akasema ngati tumfungulie. Akapiga ule mvulana wetu ni mdogo. Sasa
Akaniambia pita hapa twende. Kapita tukaenda. Akaenda kwa ile nyumba yetu yangu alikuwa anaishi. Tukaenda akaenda akanifanyia vituko. Alitarua paka suruali yangu. Oyo no mwana omoko omonyaruka oyu asoroboti oro torabiserie tari yaye omwana bwe miaka 11 we kirasi gia kabere oyu akorera buna nyara gutachirwa inse na isemo ke obotuko bogokire suku ya Christmas chitariki 50 omotienyi oyo usuku gachitaka muiguri umurango akamuira gisuna kianko yaye akamakorera amang'ana ngaenda paka Nyamarambe ngaeresa abanyagitari bakalika bakamudumia bakamurigirira bagatebania kene bakatuwa mariogo tukairana koreng'ana ne chinkwana chiaba amate bange na abanyakenyoro nigo baereire buno mokagirwo yo monene Wycliffe Osuku Onuonga atwarire bikorwa ebibe bune biga sama tukamagega eng'ana ya ichaniri abanyakenyoro babu mwancha esa location ya Iringa etabia enjari ngengia because yakera cheta nande nabwatete mori umungino minto nera akanyekorera boigo ebikone bibibe omongino minto agatokanire ndi nomoke motige tumwabere tugatiga nkubwata aro omwana oye nara omwana ino mbono nkomoira tolo pakatapaka chikurike statement nkubwata aro omwana oye omotianira kogokwana nkoguchinja because ngina matuka mange tari kobera ngina nere noboreria akora Nairobi agochochi cha mountains na ndoirana nekenyore keiga nekenyore kebwata amani mono lakini asinga kichya yatokiro mwalifu tubukiro okora majabu mpaka yaga tusangirike ntamo iga igonche na kigire batanga ekenyore ketiga abantu na abalifu bacho rubo ekenyore kenino kenana kebekinge ntu kwa sababu jikondigo tabanga omuntu okoro bwalifu ase family ye family yose yabeire na ndi yagechiwe ekeombe gyokorwanira obomwanya abantu gia utu coalition nigo kiagikeiri boko ng'wenganeye bono na inche buna omonto utu nabona ari uchikotebanga abantu baito abana baito tigatubarende igekogera ari ng'ana ria koregetega iga Iringa iga riri ng'ana ribusoku omukage omonto akobwata omwana bwe miaka 11 mona ndo tigito mongino ye rine ring'ana ribe sana bono na ituna abana utu atogotebanga tigatotware obomwanya abantu onyendi yomonto iga abwata obomwanya abantu tare gokorera omwana ring'ana riga mokorete ring'ana ribe ring'ana ribusoku rigosari ebirenge ribio omwana obogima bwaye bwensi ena igwete bobe pina akurete kiagera osuku na amete sekenyoreke nenche na amenyete noni nchande na baranyore njera ambwate enarere tokorera okonene ritukeria tatinda retie na gwate stress yenene ekera achitaga chaka gotoramaga isiko atagite gotoita yani wana atagite mnanto chigo so usento iro mwana nyagitari ngamotebia nyoko gonkora nkore igo gonkora sekene ngamotebia suku kirakiri nande ngamotebia ukweli nauma onye yale ngo buri mongi kwamnyokera kuru echiro nande pakangaga woche gototurete ngototemina omwana okongachire omwana nande akaeresa usuku ikaro agakira kiribo magega yokobwatwa komukagerwa monene ase ekineke kebwatekaine neng'ana yogotibongwa kwa omwana omokasitesemo chiatabaka eng'anya tekobaga kobwatwa sobotuko bogokiera rero nase bono eng'arege segetaseni gia Tabaka police station nakeri kerabwatwa nogochigwa ase emigambera ekenene nomoroberi bwekina ase eng'ana eye onyara koba kogochaka koripoteria Ndizi TV korwa ase ensemo ya Tabaka ward egotoka ase ebunge ya South Mogirange county ya Kisii erietariane Ndemo Steven Miamono moriketo Ndemo Steven ase orobo tiororo ikiranu amateyemo korwase kenyoro kiabo moroko wodi yabo mariba ebunge yabo nchare county ya Kisii nigo yasabire o kubokonyi korwasa barai nabo igo abasamaria baya irwakana ebili ya nyagetari aso komorwaleria omwana bo oyo aserieta Veronica Bonareri oyore omorugi o Dominic wayo asebili yo bagotana nigo yetanti chilingi emilioni yemo na korengana na barabu nigo atana obotakani gobore ase engeyo egento babere bakominyoka batigaire batabwatkende asibono baganirie gosirwa eryo gokora wakana ebili yo morikito ndipo nasanya norbotioro Yamata ya mokuru ase kenyoro kiabo moroko eywe gotoka ewodi yabo mariba imeye bunge yabo nchari nigeligetio bokonyi maega yo musubati Veronica Bonareri kobo muruira ase gegetambe
enibo yaye koera n'abana baye gutigara ase emechando ana nkuru kumiri magotu iga asenke ne yane nande gombwa tobo kongo banene nkini gonde ngina kura abana baiga baitira matema makongo mono sana asenginjo aye mamu mwabo gachitaka bukurwara urwarire ngakintambe bono muna arware no mwana uringo mokega iga bwate gachitaka rwara agasira iga gusira ngino kwite takite na reso mwana yabekire bono gendere kurwara nyagitari yale Nairobi hospital amma mwaba sote kurwara akarwara nware gasero agachaka uwa kurara tali kubuka mwawe kira kire ntasara ile hana na tukamemu kitukamwira Nairobi Kenyatta nyagitari nawakali atatu mwabo abana watekana no komenya kuburuire asenka yo mugaka Dominic wayo abana baye nigo bagenderete gwetera amakongu asokonyora chisemi ase skuru abana ba skuru bali form 4 aba mari form 4 bandi babiri bali form 3 aba mamba na uniform 1 igabana ntubwati bakonyi bondi bwansipi haskuru asabana na ucha suburuire nari nyagitari ntubwati nanye chibasa cyane abana babere bagwetere emechando mingi mbabwati ndagira bakuri mbabwati none school fees ni bakwangaika bakogenda school bawike school nande bairana gochanga basari gochanga singi njunditeyo ukubaligeri nganere tatu mwabo uri Dominic mamwaja wayo niganero ringe kubaligeri nero ringo mwibulire kubaligeri bone chibasa chikabora nero gushurikira mukaye uyu Veronica bonariri bona abana bawike school bairana uyole uringe form 3 bano chete form 4 chibasa chikabora akaira nanka eje kwikiyamo uyo ababali form baringe form 2 chete form 3 bawike school bairana asinginjo besate yondete yo kubakanire school emechando bakaba bagwetire emechando emenge ndagira teyo bakuri ensomo no kulemerwa wechibesa asokurwari wa kumusubati Veronica enkeywe nonya no konyore ndagira ni goro muchando monene nanye te kumunande ngina kurugonde no kukumia nande gondo no mondo kama na sinkejiga nanye no uri masto ko magwika te ndagire magwisa na turagire mbuyo nanye no kondesa mutora nya kondesa chibese chikonya abana ba sikuru njiyo uri mo boru businini iga abana ba uri no muchando monene igo bari sikuru na mune sikuru chikuguruga bono ondita yora nya ko nebesa o kubaire sikuru ni go sinyire ekero chiskuru chiaberera ngeko igorwa yamateywe nigere nekerero go chiese serikali wesokia nabali bagwatwa moyo bogo konya ili banyara gusira enke iyo mugaka Dominic anene aboroki wa warese skuru ili banyara chisemi bachikonyara gwe konya asamatukankyo igonsi ga ke serikali timbarati gakintu akorere to so bugambi tokonye ga ke so gwanja kwao konya abana baiga bono babiri na bana chintakana bakonye ga ke so gwanja kwao elinde elimwe skuru ko gurwanya ko banyakuru siko bagende skuru amate yonsi abasamaria baya bali baranya gotorera mabera ga kimoto konye egera abana babarwiri ka bagende skuru nyasa na baruni go bakuriya masomo na baro bache kuyekonya ankyo ana abantu ba skuru fistora nyare bakoraki tora nyare kubaira none skuru ga ke serikali ngo twalire go chasimule motokonye matokonera abana bambatete yake yabo ya masomo Yikuripoteri ya Ndizi TV kurwase kenyero kyabo Moroko yogotoka ewodi yabo Maliba ebunge ya Bonchari letari ya Nendipon asanya Miyamono dipona sanya se orobo tiororikanu omuremi oyo moni agotebekana gosirio bwima bwaye nabandi babere gotigerwa chingoma magega yogo bugunyoro mubasukano bwogotumwa negari yogo sombe chae kurwase chifa kurwase chitundubari kogenda se factory ya Yanchore mubasukano yokorekanite ase etundubari ya mabundu yogotoka se wodi ya Bugichora imeye bunge ya West Mugrango county yo ya Nyamira ne kore kiabete kore to borobo nene ase abaremi abuno nyana bamumochetie omontereba bwegari yo asoko genda roro chinga kichabutko erio koimokia echae igo omo komanda bwe sub county ya Nyamira South Isaac Sang abaga koenekia egekore kyo na mano kuburia abantu gutaimuki bitamukiro asamabokabo magega yo kumusaga na omonterebo yo muri kitkurwase county ya Nyamira Job Monkey na roboti urwaso bwagare abamenyi bensemu ya mabundu ewodi ya Bugichora ebunge West Mugirango nigo bayichire no muichano omonene maiga yegekoro kyabete ase tundubali ya mabundu litukulia Jumatano botuko ase omubasokano omobe obete oyo sire tene kasi ni yane
mwana utatamoke abekeru chikiro chine chiagerete nyanja makarara lakini rene tari mang'ana chikire chitokogorerwa itundu bali abalemi babekeru morore nchira chirana asinyomba chaitu kubwatikana n'abalemi nigekore kukiabete obutuku obu ase entere bayegarie factory ya Nchore akageire konyorwa eng'ana irete abalemi kurwanirira chigunia chogopimera echae ase abantu batatu babete bakubwateranigu n'omubasokano oyo ekero yajicha ase ng'encha abalemi konya babere impatient egali kuyatere na ase gotere na botambe bagabali makalina igoro kurusi chigunia kwa kero muntu gari kwirwanirira bono rova sadania montera bolire bagari gotige gari abarwa abalimi barwanirira chiguni ryo kabagende era akaimuka nanda akaimukie gari akaimukine chinguru sana gakwimukine chinguru na yanyare kanete omusubati oyo egatoka soirio kogoro komase gari mugure inse ntoma tinga kiya mutuomete na abande babere amagore karo gari yachire guchibosia na tuzo konyaranga paka na baruga amagoro gakoreteki igabutogete gakoeneki egekorekyo omusabu county commander bwa wanyanyimbo asegetuke Nyamira South aserieta Isaac Sang nigate babuna ekirete mubosokano oyo na aseng'enche omontera babugari eyo arenge kurwanirira obugima bwaye magaye gache bamenyi kokania kumusagana aseng'enche abetega konyorwa kuoyia echae ambaye dereva alijaribu kutorosha gari ambaye walikuwa wanafahamiwa na wakulima wale ambao walikuwa wamekasirika kwa sababu ya kila wakati huyu driver anashukiwa ya kwamba huwa anachelewa kuja kuchukua majani chai ambaye wakulima wameleta katika ile buying center. Kama kuna jambo lolote ambaye inahusu usalama, kama inahusu maneno ya mafurukano katika institution yoyote, tunaomba ya kwamba watu wakae chini waelewane. Mbawa wakwemurungania mono aseng'encho nigekagere buna nigecha yabereye konyorwa kupimwa nabo igo nigo igachia bakarani bakagere kubaunereria chikiro ntuntu anya gupima chai mubaso era be party to pima sana na saa 9 era be party igo ntwege ntekanene tokorera mabundu atorakonyo no boibi nechikarani chinyinga chigotomwachire chinyibi mukarani oli ogopima ole straight tari gotoma mabundu chitondu bali chinde chibangete omolimi tari gokunaguni lakini mabundu esa buli obo iboro ebagwanjera abalimi barwanire chiguni egari chikiro chikoreki chibugaiga chasenseme yende yechinseji chiogopima twachandikire buna ndu abasubati abake ngonyorura abagaka baite bagachiete gotorigeri nayo otigeire abana omane chiomoji yamaigo ikera kwenyora kwabutire gaige tundu bali mpaka saa 2 eyo enseme mokonyo mugambi wenseme yo aserieta George Morara nigate mamaega yo gakore kukoba nigabetega gotwara gikora nabamenyi abo babwache obururu obonene na kubasaba bategerere ekerengane yo genda chokobwachigwa tontu akorete barasa igore nene ntuatebetie management osaba abalimi bamotete their grievances, so we are waiting for the response of which and then tutagete tokora mukutana after this period kago kwana na Ndizi TV gwetera asesimi nigo monyakero gobe factory ya Nchore aserieta Thomas Nyandieka ateba buna nigengane yaberege kubaikira kurende bono nigo barachigotwara egeikaro lichikolia mambi linde konyora lichibu igorengane yo amawea instant yakorekanete ase buying center ya Mabundu here within my catchment ya Nchore mambi atokora meeting gari factory ya Nchore ginko reporter ya Ndizi TV kurwase county Nyamira Job Maangi Muyamano muri kaito Job Maangi asoroba tiororokirano korwase county Nyamira tokwera na se county ya Kisii nigo abasaye wetani eriweye mokorwase ward ya Ibeno babere bakonyora amasomo nabo igo obosemya nene igoro yobotumeki bwe computer igoro yokorenda guseko gacha chibesa nabo igo obosemi igoro yowetanga korwase amaroire ye chingenjo au no muroberi obete go kwariganiwa nekyombekia ajiri kubwatira nebyombe binde inse ye county ya Kisii anene kora wano mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati bakobwatirana no mwamsewe wode ya Ibeno Steve Arika muri Job Brighton Makori nekira nasayo na gutwariganira rwatyo abamenyi be wodi yebeno
niko bagenderete kogokera omuruberi bwa Agil oyo nyara kokorekana asensemeyo asibono aborokiwa gwetani erweyemo abare abasae amona abantu abanene kurwa asensemeyo asibanyora bawesomia amangana ao. Asamalieta ni Ishmael Nyakoni, nde manager ya Agil program. Tuatuni ya wasae bale over 1000 asamangana financial management, amangana a youth fund, kwa igotu abatuni ya amangana career guidance na mental health. Lilian Bochere nera niganyarire kagoteba iguru ugingana eyo. Program ya training ya bana abagenderete okonyera manerinderio bamanye ngakiba gutumia computer, bamanye ngakibara atumia mangana internet ikiagera stock genda abuno tokonochi. Oigo nigamendiro kwana ari abanyarite bagosomia basae asensemeyo. Mental health kero kurigeria abana baito they are suffering mentally. Challenge ni ringo mwana agosoma ogenda gusine college oira natabwati mirimo. It has affected them. Nande kwanyara gose umwana yasakuru akuru enkere ntaka tabwati njira aragenda na school, it also affects. Na mangana financial literacy tutate kubayegeria ngakibara nyari gwetene ngayiguru yechibesa bakore biashara betenenere so that banyako bakurusi butaka buri burashinka. Amona Faith naborokiwa abanyarire bakosoma na gukwana obuya buri banyarire bakonyora asamasomo abanyarire bakwegwa ase ensemo eyo. Nje no mwanafunzi ase Agil program tigante benga tinga Agil program yankonyera no mwanafunzi ibaga narenge kobanga ali ndororo ntabwa tigenda ngokora inde idle bona yankonyire chinga kichane gongo chitumia asenjire yerengia. Thank the area MCA and the entire government for bringing this program to us. We are grateful and thankful for it. MCA we wodi ya ibeno Stewali kani ganyareka okwanira igoro y'omoroberio oyo. Abana bose bali komera naso bwamo na gosomibwa ekibaranyore kironi na kibyo birakonywe kandi no gosomibwa samangana ye computer amangana mental health na kiregento igo kubageranga mbiyamano wetero mugabane to simbarati so wanchanga school ya Agil wocha ase wodi ebeno ase Nyabisabo Amombo na Nyamagwa secondary school kute management tinkorosa kubatenga mbiyamano aso kwero kwino na batwali baga abana baitu basomigwe ende bano guchokora tore January egera tubanga mangana graduation. Boigo alika kanyareka okwanira obuya bwo moroberio oyo nyaride go kwirweka asebinyoro asibona bangi banyarire bakokonyeka asokonyora maigerio ao ngasinyencho bantu bare go ntebi ngato transport togende town tuchikobundise ruoro mangana ya computer na kuru iga bake town shiringi 200 kogenda na 200 kwirana gachangara somugabana kamutetigende kigeje mashinani asikira konya bantabanga orocha abana abaleri bweyemo eribweyemo kero muntu onye ari kurube no kwakana 200 bake town na kwirana economy yari gosarikana kitoro chenga mbiya yechina likira ikere abayibori andorochi baka abayibori bande mbara abagosoma akorore ngombe yae chinsankego oicho soma mangana computer nandwira na ochika igoro yo gochengera na gochaka mwaka wa 2024 yaliga ni mwaka na gochengera nchigete chikwaya chinyinge sana asegete kyanya ntrogo tarike ya mogo chaka sambili nondo tagete gochakotero bwate gotera kanise ne yonsi dutegetanga kanisa gete 20 tocha totereri abantekera bachire tuchengere umwaka asobamo igo asebe no ward getikanya ntrogo na abariganiri no mwamse munde bwensi bagani bali basutete gocha toche tuchakire umwaka ase ward yebino ngodibo tirigeta seni kandi TV eridariane Brighton Makori Mihambana umurikito Brighton Makori ase orobo tiororo kirunu abaibori anene korwase eward ya Kiogoro nigo bagenderete kuborwa kwenekya bunangwe sokyo bare na kwerikia eriyo konyora chibasari asenchemo yo kubasira abana babo aso kwegenderera n'ikisem cyabo ase chiskuru gokwana atinga kegerana ase umuyega bwa matanga yo kumwenia umugaka James Machoge akunga oyorenge omorisia bwe kanisa ya Adventista ya Obwoyo nigo
OMC we wodi yo ya Kiogoro Walter Muchache abaga koine kiabuna chief omchech basarini gochira chigosoka etarike yamo yumutenyo mutangani omwaka ogocha murkeito Josephat Amise namake nase ekenyero kioboyo ekegotoka imeye ward ya Kiogoro abake amo n'abanene banyarako bagwikirana asomo yigaboko mwenia James Muchoge akunga uyo nyareko ba omulisia asekanise yoboyo ase myake menge yenyareko bagego eta abairi amo n'abasani abanyarako bagwikirana nigo bamotogenya gusira omulisia James Muchoge akunga koba oyo mobwa barayi abanyareko bakwerwa na kwene kiabuna abanyareko bagosira okogania ao asekenyore kikyoboyo ande ndate ngana ko Muchoge nyuma asenge Muchoge na ro manene oyo wakina na Muchoge akamorera akamosibia aenda akamwara kigoriye kanisa ndio Muchoge ke kasi yani afunga ndugu ndio kunyapibuswa kwa kuweka ndio mwana yo manene ezo kile abarai awigonigo banyarako babagwikirana somoyego iyo ngati yabo OMC we ward ya Kiogoro Walter Muchache uyo nyarako baga komotogia nyagusira James Muchoge na komoteba buna omulisi onyarito kobaga kwerwa nagusira chisemi ase ekenyorekyo kada no Muchoge kurwanire sublocation Muchoge na arwanira obogima bw'abana ba Muchache ekaro eduwane daktari akorte skuru obutaka baroborose Muchoge na yarorenge ekomiti ekubanga omuchango wae egaratanya wale bisawubikego achiere KMTC amo n'abaka bande mwaka muhinde mwaka ondara abaka banka igo nanche ko barakamano OMC oyiboigo nigo anyarako baga gusira omuroberio oye o Walter Care asatebiri nigo nyarako bagosira emeroberio gwetera asokwena nebirogo nechiema echi chigenda tokoba chigosira emeyega anene meye ward eyo ya Kiogoro birogo byangando chino wabirango tumekabire birabire bikonye itenti wacha nacho kokonya tino na free yakona gatabanga ki toko sabata ndiyo atwata twakana itenti ne birogo byane otware omoyega rwenya graduation yo mwana abageni amapanga bunaya okanya baragitendiye free ya Walter Care Walter Muchache boigoni gwanyarako bakobayinekeria abamenyi be ward ya Kiogoro buna obisi yaje buna omwaka gochaka nechikoba gikobwatoka chifom chichi basari echo chirachikoba chigo ikera abayiboli abo babwate okogane buna ekerenga giogosira chisemi ase ward yo kabere wiki yerebosio koena natole basari basari eria rakonye abayiboli mmoja wana shilingi 100 shilingi 200 mwira abana school so moche unatoka kora tarehe moja goicho tole basari yakona kuonga kile sininga kinga ndiaria form ya form chikarobisia unaambia kuchana na mwasogo chikora nsieke nsubiye yendeke yao abarai akurwase oboteneri bwekanise ya Adventist agati yabo abapasta abalisia nigo banyarako bagwikirana ase omoyego yo buneke orokererio kyobuya bwaye nyagusira James Muchoge akunga kuripotiri katasini Kiandizi TV kurwe kenyoro kioboye kikegotoka ime ward ya Kiogoro constituency ya Nyaribari Chache county ya Kisii Literane Josephat Amese Miamono muriketo Josephat Amese ase orobo tiorurikiranu chinga kechiga abantu bagenderete gochengera emeyega ye Christmas nabo gochiago tambuko mwaka omuya nigo bokonyi bogenderete korwe gochiasa abantu awanene abagotu bali batari kwenyara nabo igo abarwaire nigo yorgetie kirogo kyobo MCA ase wodi ya Nyatieko Daniel Ngoto itkolera baga kubwatko bokonyi obo gochiasa abantu abo ase wodi yo chinga kyabaga kuru kubori gochiase abarayi kweneke munango
bwatira na bare erio kogendera korwa obokonyi igatia bare babagokonyeka nigo barokyo mugokobo na gwakangambia muno ase baburi abasamaria baya kwendera wesokia na kubakonya Muriketo Mildred Momanyi Norboturu buna enchereye moyo korokia obwanchani na gokonya abagotuna abatali kwenyara nigo litkolia rero oyoboletie ekirogo kyobo MCA ase wodi nyatieko Daniel Ngoto anyara kobaga gotalira ase ekenyoro kya Nyamboga nyate wodi nyatieko ebunge ya Kitutu Chache South na korwa esuguko yo mwaka omuya uchase abagotuna abali abatali kwenyara yibona kunime sana konyora n'abagaga baitumbale nyumba bacandegete n'abangi n'abatari kwenyara abandi bagukorete no konyora amacu kunywa no konyora umuntu kubarigiriria banya konyora ibo bona kunwa itarike ya mitara ikanaruranga umungana buno yogesale bono usarigeta maiso nabere buyamutarire mutigere sukari neranyare kunywe cyago n'amabere anywe cyaye buna abandi asenga yomongina gesale mose nigo abeire omuko ase myaka 5 nekyogo ichania mu muroya nigo asaganwa bwangoiga na gutigerwa chingoma ase RICU enyagitali ya bosongo asaganeirie kibesa kire wetania kiribu emya eyamo myaka ina arwali no yonana ini myaka 8 ngikoya ara arwalire ara ikirikinya gitali abunguja kwa muri obara kinyo kugwena nguye kwa mwizo ndikorora pi ndikoro burabuka ngora mwizo ntinye chinti kuza nabone bwateme cyane yuko yakobera nyomba yuka ndagenda rendanye mundira atayandaye undayanda wasirikende na bonko bari yamisana ndiriya wona muna arwarire tabwatinjire ndakubera nyomba asoke isiko anya tabwatia mwana uracha mu rusi nyomba mubeke isiko nabakonyara iri nyomba ryuko yo manene nero wagetu umutwe nera nyagitari yali yakire kibesi kitakero 1130 nande komenta neche chama ryoko papa bona munata keire njira teyo mongno yaranyore akonyo mumuro yore uri busumu bona mongno ni achande geto cyane ko kube mono tutanyare gukwa nigo abanyakinyoro bamwakire ongotombya ase okorayo na kumusaba agendere gokonya yongo akero yo minto Daniel Ngoto ngambia mo asokoleta abageni bachire kororo mongno yisiko kuri ituga iga ka kikera nyare kane muntu ndora igwekerero kyo mongno amokonye akonye muriro nyagitari amokonye aromonyene ensemo yendagira nensemo yakifeta yechibesa onyaro konya bangina baito abaga baito asikonye bomira asigura ndoje na barara chitora chingiya kubwatika banyero konya watare moja nande gasi konya rero ko litkuria rero onyare go kugendera kokora igo yokera lituko na nabara baito bali bonsi bari tayari gokonya banyagutubwatisi bali bonsi barwarete iritunyara gokonya ntu asintu Daniel Ngoto ene ro mwesimi gochire gaiya karibu ryoka manyana obumugaka uyugi maruru no agagwoya ase chinga kiechicho nigo Ongoto boigo abolire abarai bonsi kubwatena elio gokonya abantu abagotuna bali batali kwenyara mugaba no ito twageze oire chikura chige sano chordo n'abantu mweshimiwa Simbarati abarai bande no embali twali ko ligekero na barabyo bwa MC batakire ko ligeri abantu bwatende cyane emechi menga abantu bacandegete lakini injira yo nyoro umuntu kubakonya uso konya nkoyo igona ari gusaba abantu abatubwatirane torora simbe cyandere michiri abantu bacandegete tubakonye ikiyagiri ne gasi abarayi bacorire bagokora reporter Egetaseni kya Ndize TV Italiane Mildred Momanyi mbia mono Muriketo Mildred Momanya se orobotiru togotena nayo nigo abarai aho ritkola rero baba wikirana asumuyiga bwa matanga yoko mwenia Ezekiel Gitiba Mwita uyorenke senior assistant inspector of general police umuyego korekana imeye county ya Migori okwana chinga kikira nase umuyego yorikurwa ingora yayo mugavana we county ya Kisii Paul Simbarati nigabaga kumurera nyagosirana wateba bunanigarenke omuntu obwate obumanyi obwekerengo kiguru no arati boigoni gabaga kumuchia serikali inse yoburaye wekyama kia United Democratic Alliance anene kubwatkana nogo konga kubugima asaigerera ekyama kia ODM na watana nigo kebwate gosekia bwate ekerenge kia kyogokonya omo Kenya nigo boigo abaga kuruo kuboria gosekogania abananchi kobeko mokia elio korenda amangana uchumi
huyu mzee ambaye amelala hapa alikuwa na ujuzi wa hali ya juu. Mzee Mwita, enda salama. Sijui kama hapa Kuria maisha ni ngumu. Maisha ni ngumu? Nyinyi serikali ya UDA mmefanya maisha wananchi wa Kenya kuwa ngumu. Wewe angalia vile nyinyi, tutaongea na Mheshimiwa Rais na tumemwelezea aone kama ushuru itashuka chini, ama nyinyi kwa sababu mko na karibu na Tanzania kana maisha sio ngumu pande hii. Unasikia wanaumia, wanasema hata kama wako karibu na Tanzania hapa. Kama sisi serikali ya ODM tungechukua ushukani, leo hii tungekuwa tumepea kila mwananchi hapa shilingi 6,000. Nataka nimalize kwa kusema, ndugu zetu wa Kuria, sisi kama jamii ya Mkenya, maisha ndio imekuwa ngumu, lazima tutie bidii. Serikali kuu haiwezi shuka kutoka juu ikuje kutupea pesa mkononi. Tutafanya bidii kuhakikisha kwamba Gukwana somunyigo iboigo nigo mugavana we county ya Migori Chilayaka bakabateba na abarayi kurwase county ya Migori nigo babwate obomona nigo berwete kigimasa gukorera umwananchi emeremo asenchire bwenerete batari kurigereria ebyama nigaganya boigo abananchi na barabo gutwara obomo gusobwa mateborobya eriyo gutanga ogosira kwa mayima anene chinga keburukano yabere ye kwene kiwasinsemo ao boigo nigabakabateba na obogima nigo bokongete asekorenda baga ruwa okuborewo cha sabarayi akwerwa na kolia chinjera cho ikirani obokorera borobya ko cha sabananchi. Hapa Migori tuko na jamii kutoka sehemu mbalimbali, wengi, wachache na hata wale karibu wawe wengi. Na kitu hapa Migori tunapenda na tunaheshimu sana ni umoja wetu. Sisi tuko kwa mrengo tofauti tofauti, lakini hao wananchi wetu wale walituweka juu tunawatumikia na tunawaheshimu bila kulumbana kama viongozi wa mrengo tofauti tofauti. Hii siasa ya vyama vingi ni siasa ambayo inawezesha uwe na rais wa chama kingine, gavana wa chama tofauti, mbunge wa chama kingine, na uwe na hata MCA na wa chama tofauti. Lakini hapa Migori kwa heshima na upendo wa wananchi, sisi tunafanya kazi pamoja na tunajua kila mtu wakati mula wake utakuwa umeisha atarudi kwa wananchi aseme yeye alitumikia wananchi kwa njia gani. Tafadhali, wakati watu wetu wawe kutoka mrengo gani, sehemu gani, wakikasirika ama wakiwa na mambo yoyote chini ya katiba wakiandamana tafadhali. Tokorigereria mangana rengete oborendi ni goritwera rero mwaziri boborendi we mekidure kindiki abaga okoretaro imeye county ya Laikipia singa kyagenderete kubwatoka egekure egetindi gocha sabasagani na boigo abali abakubwatira nasa mangana iyobo bibwetugo kindiki nigate babuna emerobere mekiranu nerororo asokorwania obusagani obwo natana nige serikali yochya kubekense mo chibesa gocha se abananchi asonde bwensi orachie gokonya aso wakachiroboti igoro ya mangana yobusagani nabo igo abo bisa bali bakubwatira naso gote usegeta obusagani obwo adene ase okoena na chibunduki egatie chinchira chinde chinyinge. Na hawa wakora ambao hiyo biashara wameendelea nayo hapa katika hizi kaunti zetu 6 ambazo ziko katika hali ya hatari na zile zingine tunaenda kuongezea zikiwemo Marsabit na Isiolo. Hawa wakora wote tuko karibu kukamilisha kujua ni kina nani wanaongoza hawa wakora, na tutaweka zawadi juu ya kichwa ya kila mmoja wao ambaye yeye ni mpangaji mkuu na mtekelezaji wa mauaji ya raia. I have said we are going to put a price on the head of every commander of the riffraff that is banditry enterprise. Na wale wanawapatia pesa
wale wanawafanyia kiapo wakiwamo laibons, wale wanawapatia bunduki na risasi. Tutatoa pesa kwa wananchi na vile vile maafisa wetu kwa habari ambao watatupatia ya kutusaidia kuwapata wale, because that is the only language that the bandits will understand. The same way we are doing with terrorism. Chinga kia chiboigo kindi kiniga baga kubatke kurege tindi go chiase abagambi na boigo abakonyi babo anena bari batargo ikirania emiremo yabasenchira ebwenrate na otabna ondora chikonyorekana ni garabega kuimukiriwa egetambukiro egetindi na boigo koirera ere kobutwa emiremo yaye ni gabaga koinekira bamenyi bechinseme chobuna oborendi botingumbo beboko begwa na nene ko boria koinekia buna abana babo bonse babere bakugenda chiskuru chinga chiskuru chiraigoro mutinyo mutangani omwako gocha. Wafugaji, pelekeni watoto wenu shule. Assistant chiefs na chiefs, kama area yako ambaye umeandikwa na pesa ya wananchi ya Kenya kusimamia, ndio wakora wanaleta ng'ombe ya wizi na mbuzi ya wizi na utoi habari yeyote, upige ripoti yeyote, usaidiane na sisi kama serikali ili kuhakikisha hao mifugo wamerudishwa. Hauna haja kuendelea kuvaa kirauni ya taifa ya Kenya, tutakutoa kazini. Na tutaanza kwa kusimamisha assistant chiefs na chiefs ambao regional commissioner anajua ni kina nani. Hao ambao wamepatikana kuna ushahidi ya kwamba wao wamesimamia area ambao wakora wameficha mali ya wizi na wamekataa kutoa habari. Ifikapo tarehe 1 Januari Mwanji muri banekera twanyororo roboti oronda gete mwarigani captain 001 iri atumanye muna nara ya twariganiritie korwa sensemo ye chigosori ekero torera nasobwamo ndachigokora amaya ye chinsesato asenchera iyubikirano. Mwancho mureo tengereta seni kiandi zitivi na kwa manya mange korwa sensemo ya Evalino Sero ensemo ya mangana maya kulenda seworo tiangwari gani bena se ensemeria amangana maya yechigosori yo mwari gwetera sekareke kyo mwaka wechiri wibere baronge bere ne tato ncheuna botambe etanende mo Steven captain 001 tota kama mangana maya yechigosori korwa se ensemo ya Homa Bay County awase omowaziri wabwereria bwa mangana omanyakaile una Eliud Owalo anyarire kobaga kwariga nibere kombe kia Owalo Super Cup kiarentira mo chitimu koruchi county au Nyanza abwase ababui barajare kwa bakwebwera emilioni ya mase chigosori echo abagosori abayasi chinsemo awase osori eyo benyero libagaria bene chitariki ya 30 litukori yankyo kujara kwa bakogosori amone timu ya Gor Mahia FC timu ya FKF Premier League ase chigosori chiarigarinere Eliud Owalo. It was an interesting game at the end of the day. Based on the objective to us, both teams have won because we have realized the purpose of identifying talent that can be nurtured to higher levels. As these matches are going on, we have got a technical committee here led by Tobias Ochola, James Goro Ronge, and Gerald Omolo, among others, who are identifying the best 2 players in each position. This will give us a Nyanza combined team that will play against Gor Mahia on the 30th of December at Nyilima Stadium in Asembo, Rarieda sub-county. I think the foundation has given a good direction, especially on talent scouting. I saw a lot of note-taking, and I believe that our players are going to get opportunity in better teams
even in future. I want to encourage Waziri and the whole foundation that let us focus on this and further in future look at also the women's side so that we can make it more. Kwa sensemo ya Homa Bay County tuendese chinsemo cha Vihiga County hawaso mwenye nyimbo Chris Oguso ndara kwa kuarigani bene chifinali chega kombe cha kiaye kia kiro mwaka asa keire koko umuroberi bega kombe kugie nkoyo yokebere kwendera se miaka 13 ime county ya Vihiga County sawa kire muna kire ramba bagabene asa basori gwetera sege kombe kyo korekana ne chitimu chire negatia ba chitimu cha FKF Premier League chitimu cha National Super League echese chifinali chega kombe kyo ocha baine kibuna abatani kurwasa chinsemo cha bombarororo ndiko bararaba gosoria baya. So kwa leo kuna dimba la Chris Oguso finali ya wanaume na wanawake na hii ndio 13th edition. Dimba hili lilianza mnamo 2011 na mpaka wa leo ndio finali ya leo, na mimi ni ofisa wa polisi, nimerudi nyumbani mashinani kusaidia vipaji, ku-identify talanta katika Chris Oguso. Mimi sina madhumuni ya kusimama kitu yote ya politics ya siasa, sitaki na sipendi hata kualika wanasiasa hapa. Maana yake nataka hii kitu ikuwe loko, wenyewe waidhamini so that wale wachezaji tunapata kutoka hapa waweze kunawiri katika timu tofauti tofauti. Kwa mfano, timu ya Nzoia FC imefaidika kutoka kwa hii tournament yangu, timu ya Kenya Police FC imefaidika kutoka hii tournament, Gor Mahia FC, Kakamega Homeboys, Vihiga Bullets na Vihiga United. Wote wachezaji wametokea sehemu hii. Ndio bila shaka nimeweza kualika masio wote wa Kenya Premier League wako hapa na sisi. Sio wa Mathare yuko hapa.